25 шықәса раԥхьа ари амш аҽны Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит, ҳтәыла рнапахьы иаргарц азы. Нанҳәа 14 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара иамшуп. Урҭ рыхьӡ камыршәразы сынтәа ҩышықәсоуп амобилтәи Амадара Мобаил акциа еиҿнакаауеижьҭеи. Уи хықәкыс иамоуп иҭахаз аибашьцәа минуҭктәи аҿымҭрала ргәаларшәара. Асааҭ 12 рзы минуҭқәак шагыз аибашьра ианалага раԥхьатәи аиҿахысрақәа ахьыҟаз ацҳа ҟаԥшь аҟны рҽеизыркуа иалагеит ауааԥсыра. Акциа аҽалархәразы агәаҳәара аазырԥшыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Урҭ рнапқәа еибаркны ацҳа ҟаԥшь аҿы амҩа адыркит. Иара убраҟа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз афырхацәа. Ари аҭыԥ аҿы ииасуаз амашьынақәагьы аангыланы асааҭ 12 рзы рыбжьы дыргеит. 14 август азыҳәан аибашьра, аидыслара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы, абра убри ала иаҳгәалаҳаршәеит. Убри ала ахәыҷқәагьы рхы ааныркыло, уаҳа еибашьра анцәа иҟоумҵо, абри аҽны игәгьы хьроуп, угәгьы ухьуеит, аха ҳашьҭахьҟа иҟалаз иҳазханы, ҳаԥхьаҟа ҳахәыҷқәа абзиарақәа рбо, абас иахьа ҿымҭрала абри ҳгәалаҳаршәеит. Иахьа зегьы иаҳгәалашәоит, нас, ҳаҷкәынцәа иԥсыз роума, ҳаӡӷабцәа иԥсыз роума, рызынтәыкгьы гәалсра дууп, аха саргьы светерануп, абри зегьы сыла иабазоуп, даара гәыхьла иахьа абра сааины сыҟоуп. Асааҭ 12 рзы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡа еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, аветерантә еиҿкаарақәа, аҿар имҩаԥыргоит абри аҩыза акциа. Аԥсны иҟоу, инхо ҳзы мацара акәӡам, ари аҵак ду амоуп иара, адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы ҳзыҳәаны гәыӷра ҳамоуп, арыцхә 14 рзы, асааҭ 12 рзы, наунагӡа абас еиԥш иҟоу акциа шымҩаԥысло. Ҳгәы хьаауеит. Зыԥсадгьыл азы иҭахаз ҳгәалашәоит. Аха насгьы убарҭ рыбзоурала, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыбзоурала иаҳгаз ахақәиҭра сгәалашәоит. Усҟангьы ԥыҭк сгәы арҭынчуеит, аха иркьаҿӡаны иаҳҳәозар, ҳхақәиҭрагьы, ҳаиааирагьы иахьатәи амш иадҳәалоуп. Иҟамландаз ҳҳәоит ганкахьала абри аҟара ҳҵеицәа ахьыԥсыз азы. Аха иҟалеит, ахақәиҭрагьы ҳзаанагеит, аиааирагьы ҳзаанагеит, иԥсыз рыԥсаҭа бзиахааит. Иҳаҩсыз ашықәс азы раԥхьаӡа акәны амобилтәи Мадара Мобаили Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз рассоциациа еидгыланы, минуҭктәи аҿымҭра захьӡу акциа еиҿыркааит. Усҟан уи мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь аҿы мацара. Уажәы амобаил ахаҭарнакцәа рҳәаақәа дырҭбаарц рыӡбеит. Урҭ рыбзоурала ари акциа иамҽханакит Аԥсны араионқәа зегьы. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы иҟалеит имаҷымкәа зхы алазырхәыз зыӡбаз ауаа. Ари аҩыза акциа аиҿкаара ргәы иҭоуп ҳаԥхьаҟагьы. Иҭахаз арԥарцәа рыхьӡ есышықәса агәаларшәара ҳазыхиоуп. Ҳгәыӷуеит ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ас еиԥш акциа традицианы иҟалап ҳәа рҳәоит амобаил ахаҭарнакцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.